Ҫитӗнекен ӑрупа ҫамрӑксемшӗн чӑн-чӑн тӗслӗх. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе ултӑ хут Раҫҫей чемпионӗ Николай Иванов Италири Туринта иртнӗ Европӑри ветерансен вӑййисенче палӑрнӑ. Вӑл тӗрлӗ дистанцире 3 медаль ҫӗнсе илме пултарнӑ. Кашни ир ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм. Ҫапларах ҫирӗп йӗркене хӑнӑхнӑ Николай Иванов кашни куна тренировкӑран пуҫлать. Спорт манӑн пурнӑҫ текен каларӑш шӑпах ун ҫинчен. Малтан шкул ӑмӑртӑвӗсенче палӑрнӑ, каярах спорта пысӑк тимлӗх уйӑрма пуҫласан хула, республика, ҫӗршыв шайӗнче ӑмӑртнӑ. Ветерансем хушшинче иртекен ҫӑмӑл атлетика ӑмӑртӑвӗсене Николай 2005-мӗш ҫултанпа хутшӑнать. Европа шайӗнчи ӑмӑртура вӑл пӗрремӗш хут. Ҫапах унта хӑйне тӗрӗслесе пӑхма тахҫанах ӗмӗтленнӗ иккен. Ҫавӑнпа та чылай хатӗрленнӗ. Кӑтартусенче ҫеккунтсене чакарас тесе ҫывӑхри хуласене ӑмӑртусене тухса ҫӳренӗ. Тар тӑкни сая кайман. Европӑри ветерансен вӑййисенче 10 тата 21 ҫухрӑмри дистанцисенче кӗмӗл медальсем ҫӗнсе илнӗ. Ман йывӑртарах пулчӗ ӗнтӗ ҫак ҫурма марафонра. Чӑнах та вӑл тӑрӑшрӗ те чупма, ӑна нумай чупас пулать. Ӑна чупма ӗнтӗ эпӗ пӗр сехет те 25 минут хушши чупрӑм. Кӑна чупса тухма шӑрӑх та пулчӗ, шӑрӑх та пулчӗ. Чупнӑ чухне шыв та питӗ ӗҫес килет. Ҫавӑнпа та ҫак дистанци маншӑн йывӑртарах пулчӗ. Унӑн ҫитӗнӗвӗ кунпа вӗҫленмен. 5 ҫухрӑмри чупура Николай 3-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Спортсмен ҫитӗнӗвӗпе юратнӑ ҫемйи питӗ мӑнаҫланать. Ӑмӑртура кӑтартӑвӗсене те ывӑлӗ интернет уҫлӑхӗ урлӑ сӑнаса амӑшне пӗлтерсе тӑнӑ. Паян вара килте сумлӑн та тирпейлӗн упранакан кубоксемпе медальсем ҫӗнтерӳ ҫинчен аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Самый хакли маншӑн пулчӗ ҫак бронза медаль. Мӗншӗн тесен ҫавӑн пек шайри ӑмӑртусенче кун пек ҫитӗнӳсем пулманччӗ ман. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш медале, бронзовый медальне ҫӗнтерсе илсен, чӑнах та ман питӗ-питӗ значит, савӑнмалла пулчӗ. Чӑнах та питӗ савӑнтӑм эпӗ. Халӗ Николай Иванов ҫитес ҫул Японире иртекен ветерансен вӑййисене хатӗрленет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Андрей Спиридонов.